Hello guys, welcome to my channel. So sekarang gue sama temen gue sedari zaman S1 ini mau mengikuti pelatihan PKPA di Atma Jaya. Stay tuned. Halo semuanya, jadi hari ini hari pertama kita PKPA dan kita mendapatkan ada buku tulis depannya kayak Gue di backnya kasih tahu dong kayak apa. oh ya, di ini jadi kita pertama dapat tas kan, dapat tas di packing tuh kayak keren banget gitu guys, kayak bahannya super kuat super kuat gitu, jadi kayak bawa barang banyak tuh nggak bakal copot. Terus di dalam tas itu kita dapat ini ada buku tulis, notebook, tuh ini juga bagus banget, kayaknya anti air gitu. Habis itu pulpen, gel, gila niat banget. Biasanya tuh pakai pulpen biasa, tapi ini gel. Terus dapat pensil 2B yang udah diraut. Kalian bayangin betapa capeknya orang-orang panitia PKPA ngeraut satu-satu pensil 2B. Terus kita juga dapat ini pertama ada materi PKPA hari pertama yang ditulis oleh dosen favorit kita dari semester 1, Nicholas Simanjuntak SHMH. Terus yang terakhir kita dapat evaluasi pelatihan. Jadi setiap selesai sesi kita bakal evaluasi para dosen-dosen yang kayak ngajarin kita di PKPA. Jadi tunggu di hari-hari PKPA berikutnya. Salam Pradi. Salam Pradi jawabnya juga. Salam Pradi. Salam Pradi. Soalnya repot kalau semua bilangnya assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, salam sejahtera, terus itu lagi om santi dan terus nanti horas lagi nanti. Ya begitu kita di Pradi. Salam Pradi memang karena Pradi hanya satu Pradi nanti. Pertama, mengapa harus ikut PKPA? Pendidikan khusus profesi advokat. Mengapa harus ikut itu? Profesi advokat. Yang paling pertama sebagai orang hukum itu perintah undang-undang advokat nomor 18 2003. Jadi artinya di situ ada 7 perintah undang-undang yang harus dilakukan oleh organisasi advokat. Yang ketika undang-undang itu dibuat, organisasi advokat itu hanya satu, dan itulah Pradi. Dan Pradi itu adalah yang kita sekarang. Jadi Pradi kita sekarang adalah berkantor di Sleepy Tower itu lantai 11. Dan itu kantor itu sudah milik Pradi. Nanti kalau ada Pradi semua milik kita bersama satu lantai itu. Dan sekarang kita sedang berencana di Rakernas kemarin di Medan, kita sedang berencana untuk pindah kantor dan memiliki kantor sendiri yang sedang dibeli tanahnya sekitar 2 hektar yang akan tumbuh sana dan akan dibangun. Kita mau ngapain, Cak? Kita mau photoshoot. Kalau kalian baca buku saya itu sebenarnya di buku Sirkus Hukum itu, buku acara pidana itu dulu ada saya tulis di sini. Oke guys, sekarang kita udah selesai pendidikan di hari pertama dan kita mendengar suara aneh di Atma Jaya ini. Kita mendengar teriakan guys. Tuh guys, denger nggak? Saya nggak tahu sih itu apa.